Estudante estajiáriu na'in-ualu husi Departamentu Komunikasaun Sosiál, Fakuldade Siénsias Sosiais i Polítika, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, termina estájiu profisionál hafoin fulan tolu nia laran, hala'o prátika jornalizmu iha Média Timor Post. Serimónia despedida ho estudante estajiáriu na'in-ualu ne'e realiza iha salaun Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, kuarta-feira, iha loron 8, fulan Jullu, tinan 2026. Reprezentante Diretór Média Timor Post, Abraão de Jesus hatete, Timor Post sempre ajuda instituisaun sira hodi forma rekursu umanu. Timor Post fó fatin ba estudante na'in-ualu ne'e hodi bele hala'o prátika jornalizmu durante fulan tolu nia laran. Ita Timor Post ne'e hanesan mãe, sempre apoia instituisaun sira. Liuliu atu forma ita-nia rekursu umanu. Labarik sira husi UNTL, sira na'in-ualu ne'ebé mak ohin durante fulan tolu mai estájiu iha Timor Post. Sira mai aprende teoria ne'ebé mak sira aprende iha sira-nia eskola, sira-nia universidade. Depois, ita Timor Post, hanesan instituisaun privadu ida, ita fó oportunidade ba sira, sira bele prátika teoria ne'ebé mak sira aprende iha sira-nia fatin. Entaun, servisu hamutuk ne'e kleur tiha ona. Kleur tiha ona la'ós foin ne'e, UNTL sempre haruka sira-nia estudante sira mai prátika ne'e, no odamatan Timor Post ne'e sempre nakloke ba, la'ós ba UNTL de'it, maibé ba instituisaun hotu-hotu ne'ebé mak hakarak haruka sira-nia formandu sira mai, ou estudante sira mai, universitáriu sira mai, atu Timor Post. Ita apoia sira. Se karik kona-ba benefísiu, ita kria lasu amizade entre Timor Post, se instituisaun privadu ou instituisaun públiku. Ita kria lasu amizade ida ke di'ak tebes. Ora, mais ou menus, benefísiu ne'e de'it. I sira mai iha ne'e, labarik sira mai iha ne'e, ita iha obrigasaun morál atu apoia sira, saida mak sira hakarak husu, sira hakarak aprende, liuliu iha área jornalizmu. Tanba sira mai iha ne'e, hanesan estudante komunikasaun sosiál. Nune'e mós dosente orientadór, Salvador Guterres, hato'o agradese ba Média Timor Post ne'ebé tau ona atensaun ba estudante na'in-ualu ne'e. Timor Post hanesan laboratóriu ba estudante sira atu prátika hodi sira bele aprende di'ak liután. No lori universidade nia naran, dosente orientadór ne'e husu deskulpa ba naksalak ruma ne'ebé estudante sira karik halo durante fulan tolu ne'e. Ami fiar katak buat ida durante universidade ne'e só teorikamente, maibé ami konsidera katak Timor Post nu'udar laboratóriu prátika ba estudante sira. Hodi aprende di'ak liután buat ida teoria durante universidade. Enkuantu José Caet, nu'udar xefe redasaun Timor Post, husu ba estudante na'in-ualu ne'e atu mantein ho saida mak sira aprende ona nafatin analiza, peskiza no prátika. Fó husi diploma ruma. Jadi ida-ne'e ami labele hatudu ba ita-boot sira. Ha'u-nia rekomendasaun ba ita-boot sira de'it mak hanesan ohin, tenke peskiza, analiza no prátika. Tenke kontinua prátika. Ne'e di'ak liután. Ha'u-nia ikus mak ne'e, karik maun-alin, maun-alin nia bele reforsa liután. Obrigadu. Importante liután. Ikusliu, Agostinho Gomes reprezenta ninia kolega sira hato'o agradese ba Média Timor Post ne'ebé mak fó ona fatin ba sira hodi aprende no prátika jornalizmu iha fulan tolu nia laran. Reportajen Júlio Novai Magno, Televizaun Timor Post.